хилар хьо вай Дала. Сийлур халур делла хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар хьо вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар хьо вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза-сийлахь волаш волча АллахӀа беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Лакха волча Дала ше раьза волча наькъа тӀа чӀоагӀдолда вай, нийсдолда вай, барт цхьа болба вай, ше раьза волча наькъа тӀа нийсдеш дӀаотталда вай АллахӀа. Лакха волча Дала ший Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, йоах Дала. صدق الله العظيم. Шо хила, йоах Дала, шоайла гӀо деш хила шо, йоах. Дикача хӀаман тӀа, Даьлах кхерара тӀа шоайла гӀо деш хила шо, йоах Дала. Из амар да АллахӀа деш дола лаьттан букъа тӀа мел волаш волча сагага. Лаьттан букъа тӀа мел вола саг да из, из саг цӀагӀа вагӀаш вале, из саг наха юкъе лелаш вале, из саг моллагӀа балха тӀа вале, из саг моллагӀа хьаким вале, из саг моллагӀа паччахь вале, моллагӀа долаш дола дарже из саг мара ца хиларах, мел болаш болча нахага АллахӀа деш дола амар да из, Дала нахага яхаш дола хӀама да из, шо хила, йоах, шоайла вӀаший гӀо деш хила, йоах, дикача хӀаман тӀа шоайла гӀо деш хила, йоах. Дика хӀама малагӀа да? Тахан, масала, цхьа саг дика хӀама де эттачул тӀехьагӀа, дунен хӀамаш хьалха а доахаш, да, цхьацца укх хӀаман со раьза вацар цунна а ца оалаш, хьайна из саг везе а ца везе а, из бусалба хилар бахьан долаш, нагахьа санна из саг дика хӀама де воаллаш вале, дина оагӀув хьалхаяккхе, Дала аьнна долаш дола дош хьалхадаьккхе, дика хӀама де воаллаш волча сага гӀо де Ӏа, йоах Дала. Хьан яхаш да из? Из яхаш да бусалба нах а, укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола адам вӀаший гӀончий хургдолаш. Из вӀаший гӀончий хиларах хьабоала пайда малагӀа ба? Цох хьабоала пайда ба, моллагӀа дола этта дола хӀамангахьа из хӀама дӀадахьа, из хӀама леладе нах эттача, Веза-Сийлахь волча АллахӀа аьннад-кх ер, Дала вайга яхаш амар да-кх ер аьнна, цу дешаца тӀатежа-тежа, хьо дика хӀама де воаллаш волча сагах хьо гӀо деш хинначул тӀехьагӀа, АллахӀа ше белгалбаь, шийна дукха безаш болча наха юкъе вай дахийтар хӀама да из. والتقوى, йоах Дала. Даьлах кхерара тӀа вӀаший гӀо деш хилча. Даьлах кхерара тӀа гӀо дар мишта хургда сага? Из мишта да хьона аьлча, масала, саг дунен чу вахача хана Ӏибадат де воалл саг, е Даьла раьза хургволча бусалба наха гӀончий хургдолаш дола моллагӀа цхьа дика хӀама де воалл. Маьждиг хилда из, хьужаре хилда из, моллагӀа хьехара оагӀув хилда из, моллагӀа дунен воспитательни оагӀув хилда из. МоллагӀча оагӀорахьа бусалба наха дина тӀа, Даьлах кхерара тӀа гӀо хургдолаш долча хӀаман тӀа, цу хӀаман тӀа вӀаший гӀончий хила шо, йоах АллахӀа. Дунен хӀамаш хьалхадоахаш, Дала ер аьнна дале а, со ер хӀама де лаьрхӀа вац яхаш, дунен оагӀорахьа уж хӀамаш дита-дите, дикача хӀаман тӀа, Даьлах кхерара тӀа шоайла гӀо деш хила шо, йоах Дала. ولا تعاونوا, шо вӀаший гӀо деш ма хилалаш, йоах Дала. Шо вӀаший тӀаотташ ма хилалаш, шо вӀаший гӀончий ма хилалаш, йоах, على الإثم والعدوان. Къа хургдолаш долча хӀаман тӀа вӀаший гӀо ма делаш, йоах. Цхьа саг, масала, цхьа во хӀама де эттачул тӀехьагӀа, ер са воша ва, ер са даь-веший воӀ ва, ер са да ва, ер са дезалхо ва, ер са новкъост ва, ер са гаргара саг ва аьнна, со из гӀо ца дича валац укхун аьнна, яхаш йола оагӀув хьалха ца йоаккхаш, из саг во хӀама де воаллаш хилча, из саг де воаллаш дола хӀама къа хургдолаш нагахьа санна дале, цу во волаш волча сага цо деш долча воча хӀаман тӀа, из де воаллаш долча гӀон тӀа, воча хӀаман тӀа гӀончий ма хила шо, йоах Дала. Цу во волча сага де дезаш дар фуд, цу сага хьехам барца, цу сага дика оагӀув хьалхаяккхарца, Из де воаллаш дола воча хӀаманах саг юхаваргволаш вола оагӀув яр а, цун хьехар дар а, цун оагӀув хьаллацар а, цу хӀаман тӀехьа из воча хӀаманах хьо кӀалхарваккха этта-этта хьа из вӀаштӀехьадаьлча, дикача хӀаман тӀехьа гӀо даьчарех хьо хургва хьона, йоах Дала. والعدوان. МоастагӀал даргахьа вӀаши гӀо деш ма хила шо, йоах. МоастагӀал дар тӀехьа гӀо мишта да? Саг дунен чу вахача хана цхьацца хӀама юкъе иккхе, бусалба нах бахача метташка вӀаши барт эгӀа хул, вӀаши моттиг талха хул, вӀаши долаш дола хьал галдаьнна хул. Цу моча метташка ши саг эгӀа-эгӀа вагӀаш хилча, укх сага ваха-ваха, хьанехк хьо дика ва, из во ва яхаш, хьанехк хьо дика ва, из во ва яхаш, къамаьл де бусалба саг эттачул тӀехьагӀа, эгӀа вагӀаш волча шин сага кхы а чӀоагӀа моастагӀал совдоалаш, моастагӀал хилара тӀехьа, цар шоайла моастагӀал дара тӀехьа дукха гӀо деш хул из саг. Цудухьа Дала ма хила йоах иштта вайга. Нах бекъабенна хилча, нах къаьста хилча, нах шоайла раьза боацаш, шоайла букъ теха хилча, де дезаш дар фуд? Де дезаш дар фуд аьлча, цу юкъе дика хӀама алар, цу юкъе хӀама тоадар, цу юкъе жи варе вошалга. ДукхагӀа ер дуне дӀаьха дац хьона цхьаннена. Валаро дӀанийсдергдолаш да хьона ер деррига. Жи варе, шайтӀано даьд хьона ер. Жи варе, цун товр ма делахь. Дала, пайхамара яхача хӀаман тӀаверзалахь. Дала вӀаши ма эгӀа йоах хьона вайга. Дала вӀаши моастагӀал ма де йоах хьога вайга. Яхаш, наха юкъе маслахьат хилара тӀехьа, наха юкъе юкъ тоаяра тӀехьа, наха юкъе барт тоабара тӀехьа къахьегаш хила шо, йоах Дала. Цудухьа иштта да цо долаш дола хӀама. Фуд цох хьаловш дар? Саг моллагӀа балха тӀа хилда из саг, наькъа хилда из саг, дешаш хилда из саг, хьехаш хилда из саг, моллагӀча хӀаман тӀа, моллагӀа отрасля юхе саг из юкъе вале, ше волаш волча метташка шийна низ ма кхоачча, дикача хӀаман тӀехьа наха гӀо деш хилар, дикача хӀаман тӀехьа наха оагӀув хьаллоацаш хилар, из да бусалба сага тӀехьа. Фу бахьан долаш да из? МалагӀа пайда ба цох хьабоалар? Цох хьабоала пайда малагӀа ба хьона аьлча, саг, хӀара саго ше-ше волча метташка, ше-ше балха тӀа вале, ше-ше хӀаман тӀехьа вале, ше вола моттиг цу хӀара саго тоаяьчул тӀехьагӀа, цу шахьар чу бахаш болча наьха вахар тоалу, цар хьал тоалу, цар юкъе йолаш дола ира безам тоалу, хӀана аьлча, пайхамара йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, шо иман дилла дац шоана, йоах, шоайла дукха дезаш деце. А из дукха дезар хьахилац, вӀаший бусалба нах дика во хьадолча хӀаман тӀехьа тӀаотта-отташ, вӀаший гӀончий болаш, вӀаший иккха долча хӀаман оагӀув хьаллоаца-лоацаш, Дала раьза воацаш долча хӀаман тӀехьа юкъе дена хӀама дӀадаккхара тӀехьа бусалба нах къахьегаш хилар да-кх цунна тӀехьа ловш дар. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: خصلتان لا شيء أفضل منهما. Ши хӀама да-кх, йоах, шоайла дезагӀа цхьаккха хӀама а доацаш. Шоайла АллахӀа дукха дезаш дезагӀа цхьаккха хӀама доацаш. МалагӀа да уж ши хӀама? الإيمان بالله والنفع للمسلمين. Шоайла дикагӀа, дезагӀа кхы хӀама доацаш да шиъ малагӀа да, йоах? Хьалхадар да хьона, йоах, Даьлаца иман дилар. Даьлаца иман дилар фуд? Даьлаца иман дилар да из АллахӀ цаӀ хилар, саго тешал дар. Из тешал даьчул тӀехьагӀа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, яхаш долча хӀаман тӀехьа чӀоагӀа валар. ТӀаккха из бусалба хьо хила хинна, Даьла цаӀ ваь, Элча, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, бусалба саг бакъваь ваьнначул тӀехьагӀа, цунна хадеш дар фуд? Даьла цаӀ ва из, пайхамар бакъ ва из аьнна дӀаалар, из дош хьалдизза дизза хьакхоачаш хилац из, нагахьа санна цу саго ше цаӀ ваь волаш волча АллахӀои, ше бакъваь волаш волча Элчано, صلى الله عليه وسلم, яхаш долаш дола хӀамаш хьадара тӀехьа ший дегӀ Ӏокъал отта-оттадаь, цу хӀаман тӀехьа из ший дегӀа хьатӀаийца-ийца, из кхоачашдеш воацача сага, из иман дилла даь хӀама а, из бусалба дина чу чуваха дезаш дола хӀама кхоачаш хилац. Цудухьа йоах, эггара дезагӀдар фуд, йоах, Даьлаца иман дилар. Даьлаца иман дилар фуд? Дала амар даь долча хӀаман мутӀахьа хинна дӀаоттар. Из да, йоах, эггара чӀоагӀа АллахӀа дукха дезар. ШоллагӀдар фуд, йоах, Даьла цаӀ ваь ваьнначул тӀехьагӀа, хьажал, Дала дуккха дунен чу Ӏибадаташ, Ӏамалаш, дуккха хӀамаш даллашехь шоллагӀа АллахӀа оттадаьр фуд? Даьла цаӀ ваь ваьнначул тӀехьагӀа эггара чӀоагӀагӀа АллахӀа дукха дезаш дар фуд хьона аьлча, النفع للمسلمين. Хьо бусалба наха пайдане хилар. Хьогара бусалба наха пайда дӀаболалуш хилар. Из да хьона, йоах. Хьо бусалба хинначул тӀехьагӀа, хьо бусалба наха пайдане хиларал чӀоагӀа АллахӀа дукха дезаш шел дезагӀа кхы хӀама дац хьона, йоах. Мишта хургда из? Масала, хьо балха тӀа вале, хьо водаш, воагӀаш, цхьа хӀама леладеш хьо вале, хьо волча метташка саг, хьаволча сага оамал хила тарлу, хьатӀавена лаьрхӀа-лаьрхӀа, шийгара дийха а дийха, шийга хьаста а венна, саго из моттиг ца оттаяьчул тӀехьагӀа со гӀо дергдолаш вац аьнна, цхьа оагӀув хьалаьца хила тарлу саг. Дунен чухь шийна цхьацца хӀамаш нийсдаларца, вахаш, лелаш, цхьа нахаца ший хӀама тоссаденна кӀезига ше эгӀазвахара тӀехьа. Вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта хила яхац вайга. Эггара чӀоагӀа АллахӀа дезаш дар фуд? Вай бусалба хинначул тӀехьагӀа вай вӀаший пайдане хилар. МоллагӀа дола иккха долча хӀаман тӀехьа вӀаший оагӀув хьаллоацаш, дешаца а, дунен оагӀонца а, гӀолла гӀо дарца а, моллагӀа дола шийгара пайда хургболаш бола хӀаман тӀехьа, наха тӀехьа бусалба саго бусалба наха пайдане хилар, из Даьла цаӀ ваьнначул тӀехьагӀа, иман дилла бусалба саг хинначул тӀехьагӀа цул чӀоагӀа хьо бусалба наха пайдане хилар, хьогара наха пайда дӀаболалуш хилар, цул чӀоагӀа АллахӀа дукха дезаш цхьаккха хӀама дац хьона, йоах, цул дезагӀа цхьаккха хӀама дац хьона, йоах. Цхьаькха ши хӀама да хьона, йоах. Цхьаькха ши хӀама да хьона, йоах, шийла мох хӀама доацаш. Шийла мох хӀама доацаш да шиъ малагӀа да? الشرك بالله والضرر للمسلمين. Хьо Даьлаца Ӏа керастал дар, Ӏа Даьлаца новкъост тохар. Из АллахӀ вац аьнна, Дала лорадолда вай, из дӀааларах а, из АллахӀ воацаш кхы даьла ва аьнна, бусалба дина чура хьо аравалар, бусалба дино яхаш долча хӀаман тӀехьа Даьлаца керастал дар, цул мох хӀама дац хьона, йоах Дала, лакха волча Дала лорадолда вай. Хьо кераста хинначул тӀехьагӀа, из дӀадаьлча, эггара вохадар, шийла воккха хӀама доацаш дар малагӀа да? Бусалба наха хьо зене хилар. Бусалба наха хьогара зе хьадувлаш хилар. Бусалба нах хьох кхераш хилар. Бусалба нах хьох удаш хилар. Цул чӀоагӀагӀа вохадолаш, цул ирчагӀдолаш, цул чӀоагӀа хӀама лаьттан букъа тӀа дац хьона, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, саг, тхьовра вай хьоахадеча тайпара, иман дилар. Из иман дилара тӀехьа, бусалба хилара тӀехьа къоастам ба боагӀаш. Из бусалба хилари иман дилла хилари цхьатарра ши хӀама дац. Бусалба хилар да саго: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Аз тешал ду АллахӀ воацар шийна гӀулакх де хьакъ долаш кхы Даьла ца хилар. ТӀаккха тешал ду аз, из Мухьаммад, Ӏалайхи ссалату вассалам, лакха волча Дала адамашка, жинашка бусалба дин кхайкаде вайта бакъ пайхамар хилар аьнна, Ӏа тешал де, хьо бусалба дина чу чувеначул тӀехьагӀа, иштта волаш волча сагах бусалба саг оал. Амма бакъда иман дилла саг яхар фу яхар да? Иман дилла саг ва бусалба хинначул тӀехьагӀа, бусалба дин, из Даьла цаӀ хилар, пайхамар бакъ хилар, из признать де, из къоабал де, хьо бусалба дина чу чувеначул тӀехьагӀа, цу Даьлеи пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, мел яхаш долча хӀаман тӀехьа хьай дегӀ Ӏокъал оттаде, хьай дегӀа дезе а, ца дезе а, из хӀама хьай дегӀа хьатӀаийца а ийца, цунца цхьана Ӏамал еш, из хьай вахара хьайна закон Ӏооттаде, цунца цхьана хьо чӀоагӀвенна волаш волча сагах оал из иман дилла саг аьле. ТӀаккха пайхамара йоах цох, Дала иман диллачарех долда-кх вай массо а: أشرف الإيمان أن يأمنك الناس. Эггара сийдолаш дола иман малагӀа да хой хьона, йоах. Иман доакъошта юкъе эггара боарам лакха латташ бар, эггара сийдолаш дар, эггара хозагӀдар малагӀа да хой хьона, йоах. Нах хьох кхераш ца хилар. Нах хьох тешаме хилар. Наха хьогахьара зе даргдолаш ца хилара тӀехьа нах тийша хилар. Мишта хул из? Масала, цхьавола саг хул, дунен чу балха тӀа вале, ше вахаргахьа дунен оагӀорахьа дале, цхьа хӀаман тӀехьа лелача ханахьа, хьанехк йоахача: «Ай, яхь, дӀавалалахь, дӀавалалахь. Дукха вац, цу сагаца дика мо ма леладелахь, чӀоагӀа тамашийна хала саг ва хьона из. Тамашийна цунгара наха пайда боалаш саг вац, зе мара хьадувц хьона цунга», аьнна, алар да-кх из. Дала лорадолда вай. Цхьавола саг хул, цу наха даь дика мо деце а, из наха дукха везаш. Цу наха даь дика мо деце а, наха цунгара пайда мара дӀа ца бувлаш. Иштта хул цхьавола саг. Из да из пайхамара яхар, Ӏалайхи ссалату вассалам, нах хьох тешаме хилар. Нах хьогара зе даргдолаш хилара тӀехьа маьрша хилар. Из да хьона йоах эггара сийдолаш долаш дола иман дакъа, дакъа из да хьона йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. وأشرف الإسلام. Бусалба дина чу долаш дола эггара сийдолаш дола дар фуд йоах. Исламах эггара сийдолаш дар фуд аьлча, أن يسلم الناس من لسانك ويدك. Нах хьа кулгагӀеи, хьа меттагӀеи маьрша хилар. Фу яхаргда из? Из фу яхаргда хьона аьлча, хьанехк даьчо йоахар, из бакъ дац, хьанехк даьчо аьннадар бакъ дац яхаш, цхьа тешаме волаш, ший къамаьлагахьа, ший къамаьла доал деш, шийгара наха зе дӀа ца доалаш хул цхьа волаш вола саг, Дала царех долда вай. Из да из. МеттагӀа нахагара шийгара зе дӀа ца доалаш вола саг ва из. Ший метта доал деш вола саг ва из. Из да из Элчано яхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьа меттагӀа нах маьрша хилар да хьона йоах, хьа кулгагӀа маьрша хилар. КулгагӀа маьрша хилар фуд? Хьогара Ӏа моллагӀа дунен оагӀорахьа деш долча хӀаманца, хьогара цу наха зе, кхерам хьогара дӀабоалаш ца хиларца, иштта волаш вола саг эггара сийлахь долаш да бусалба динах дакъа, дакъа из да хьона йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. وأشرف الهجرة أن تهجر السيئات. Хьижрат фуд? Хьижрат да цхьа моллагӀа хӀаман тӀера. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Макка чура ара а ваьнна, Мадинате дӀавахав, хьижрат да-кх цо даьр, кхы цигара цар вута ца вуташ, цу кераста наха вута ца вуташ, араваьнна Мадинате дӀаваха хиннав-кх из, цох оал хьижрат. Из пайхамарагахьа доагӀаш дола хӀама да. Амма бакъда дунен чу хьо вахача хана, стахан болаш болча наха юкъе ховш дола хӀама малагӀа да, цхьа хӀама диттата, цхьан хӀамагара вокха хӀамага валар. Эггара дезагӀа дар малагӀа да йоах? أن تهجر السيئات. Хьай во хӀамаш дита а дита, хьай воча хӀамаех дӀакъаьста а къаьста, царех тоба а даь, уж Ӏа дитар да йоах, эггара доккха дола хьижрат из да хьона йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Мишта кхетаде деза из? Мишта дитаргда уж во хӀамаш? Уж хӀамаш дитаргда, нагахьа санна саго шийга даьнна долаш долча гӀалатах Даьлагара гешт дар дийха, из во хӀама долга кхета а даь, из во хӀама ше даьча воча хӀамаех дехке а ваьнна, дехке ваьнначул тӀехьагӀа Даьлага хьаста а венна, из АллахӀ воацар шийна къахетам бе, шийна гешт де, ший хьал тоаде, шийна пайда бе, зе де кхы воацилга кхета а даь, саго дег чура тоба дар да из. Саго дег чура тоба дар да из. Цхьан дийнахьа цхьа саг, цхьа чӀоагӀа дукха 50 саг вийна волаш вола саг чуваьлар йоах цхьан юрта. Укх юрта хӀама ховш, хьаькъал долаш саг вий укхаза аьлча, хьанехк тӀера ва хьона вале из волча вай аьнна вахар из. Вахачул тӀехьагӀа хаьттар цо цунга: «50 саг вийнав аз. Аз тахан тоба дича, со из во хӀама дӀадаккха везача, АллахӀо къоабал дергдий са из? АллахӀо дӀаэцаргдий са из?» аьлча, «Ай, дӀавала, дӀавала. Хьо мо саг ва, хьо бӀеха саг ва. 50 саг вийна волча хьох мишта дергда Дала гешт?» аьнна. Из саг, цу саго бена болаш болча наькъа цхьа во жоп далар йоах цхьан саго. Уйла йир йоах цу хьатӀавеначо: «50 вича фу бе деза сона, 100 вича фу бе деза сона?» аьнна, шортта шийна жоп денна волаш вола саг цу метташка вийр йоах цо из. ДӀахо дӀавахар йоах из 100 саг вийна. Кхыча шахьар чу вахар из, иштта хьаькъал долаш, Ӏилма долаш, аз деннача хаттара жоп дала ховргдолаш бусалба саг вий укхаза, аьлар цо. Ва, аьлар, цу хьанехк даьча метташка вахаш цхьа саг ва хьона, цунна тӀа а вахе, цунца дагавала хьайна. ДӀатӀаваха, аьлар цо цунга, цунга йистхинначул тӀехьагӀа. Хьанехк, аьлар цо, 100 саг вийнав аз, аьлар йоах. Амма бакъда, аз даьча хӀамах дехке а ваьннавар со, цу АллахӀо со мо йолаш йола бӀеха хӀама, со мо йолаш йола ирча хӀама, со мо йолаш йола наха хьабала шийгара пайда бала боацаш, шийгара зе мара долаш йоацаш, со мо йолаш йола бӀеха хӀамо даь тоба къоабал дергдарий йоах цу Дала. Цу Дала тӀаэцаргварий хьох со, аьнна, цо аьлча, ший хьаькъал хиларах тарраца кӀалваьгӀачо аьлар йоах цунга. Хьанехк, аьлар йоах, цу АллахӀо хьо тӀа ца эце, аьлар йоах, кхы хьано эцаргва хьо, аьнна. Укх лаьттан бокъа тӀа мел долаш да халкъ, Ӏалам, хӀара дийнахьа урс хьакха хьо дувш вале а, АллахӀо ший къахетамах дог ма дилла ма аьннадий вайга, аьнна, цо жоп делча, ший дегӀа лоӀамагӀа ваьнна, Шийна хиннар фуд ца ховш, хьаькъал чура дӀадаха-даха Ӏовежа, дукха зама яьккхар йоах цу саго метта ца воагӀаш. Цул тӀехьагӀа тоба а даь, эггара воккхагӀа волаш вола, цига ваьгӀа волаш волча сага уллув латташ, Дала дика даь волаш, доккха Ӏилма долаш саг хинна, новкъост хинна, дӀаэтта дӀавахар йоах из саг. Из да из. Нах, гӀалат ца долаш лаьттан болча саг мичав, Ӏоасал ца йолаш саг мичав. Цхьаккха вац. ХӀана аьлча, шо деррига гӀалаташ долаш да шоана, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Амма бакъда гӀалаташ долаш болча наха юкъе эггара толашагӀбараш малаш ба хой шоана, йоах. Шоайгара даьнна долаш долча гӀалата дехке а баьнна, низ болаш волча АллахӀага хьаста а баьнна, цунгара гешт дар дехаш, тоба деш бола нах ба-кх уж, йоах. Тоба дарах хьабоала пайда малагӀа ба? МалагӀа пайда ба хьона аьлча, лакха волча Дала саг дунен чу вахача хана, цу саго мел леладаь долаш дола хӀамаш, во дале, кхыдар дале, из деррига из хӀама бокъонца тӀаийна йолаш йола цхьа баьде морх санна, зулам цо лелаяь харцо цу сага гонахьа кхеста-кхесташ, цу хӀамано хьапаргӀатвалийтац из саг. Цу саго, цу хӀамано хьаденавалийтац из саг, цу хӀамано нийсача хӀаман тӀа дӀавахийтац из саг. Амма бакъда-кх, цу саго Даьла духьа цу массадолча хӀаманах дехке а ваьнна, низ болча АллахӀага хьаста а ваьнна: «Я АллахӀ, хьо цаӀ ва хьона аз, хьа элча бакъ ва хьона аз, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, тоба ду хьона аз, са тоба къоабалделахь», — аьнна, из цу Даьлага хьаставелча, дег чура дехке а ваьнна, цу хӀамах хьаставелча, «ومن تاب من ذنبه كمن لا ذنب له», аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Шийга даьннача къинойх, гӀалатах дехке а ваьнна, тоба даь волаш вола саг, вӀалла къа доацаш, ший нанас Ӏоваьча дийнахьа мо къинойх цӀенбанчарех ва-кх из, йоах Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цудухьа лакха волча Дала цу хӀаман тӀа чӀоагӀа долда вай, цу хӀаман тӀа тоба а даь, цу тобан чу чӀоагӀа денна, вайгара наха а, кулгаца а, меттаца а зе даргдоацачарех долда вай лакха волча Дала. وأشرف الجهاد أن تقتل وتعقر فرسك. ГӀазоташта юкъе эггара дезагӀа дола гӀазот малагӀа да, йоах? Хьо гӀазота дӀавахачул тӀехьагӀа, цига хьо а, хьо тӀаваха говр а, хьа деррига хӀама вала а венна, хьо цу гӀазота вала а венна дӀавалар эггара дезагӀдар да хьона, йоах. ТӀаккха тахан заман чухь мишта хургда из? Тахан заман чухь дола гӀазот малагӀа да? Саг ший дегӀа тӀа къахьегаш хилар. ХӀана аьлча, цхьан дийнахьа, цхьан гӀазотара цӀабаьхка багӀача хана, Пайхамара аьлар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ХӀанз цӀадаьхкад вай гӀазотара, — аьлар цо, — رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر», — аьлар, йоах цо ший асхьабашта, Даьла раьза хилва царна. ЗӀамагӀа дола гӀазот даь даьннад вай, аьлар, йоах, хӀанз доккхагӀа дола гӀазот дергда вай, аьнна. Уж гӀазот кхы хургдац мотташ, из эггара дезагӀа дола хӀама да яхаш ма лаьттадий хӀанзалца. ХӀанзчул тӀехьа фу дергда хьогӀ вай яхаш, гӀайгӀане баха багӀа бола асхьабаш цецбаьнна ура лелха: «Я РасулаллахӀ», — аьлар, йоах цар. ХӀанзалца эггара дезагӀа дола хӀама ер да ма яхадарий Ӏа тхога? ХӀанз ер зӀамагӀа дола гӀазот да ма яхий? Укхул доккхагӀдар малагӀа да хьона, гӀадбаха ура лелхар уж? Элчано аьлар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Эггара доккхагӀа дола гӀазот да шоана, къонахчо, вай деш дола тӀемаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа, ший дегӀаца а, ший дегӀ кхесташ долча шайтӀанца а цу саго тӀом латтабар. Из да шоана, аьлар, йоах, хӀара сага эггара доккхагӀа долаш дола гӀазот», — аьнна. Хьажал, дӀаоалаш мел атта да из, хьо из хьаде эттача тӀехьа мел хала болх ба из. Хьо тӀем тӀа вахача-м, тӀом сахьта, шин сахьта, кӀира, дийнахьа кӀира, шин кӀира, бетта мара хала тарлац. Хала дале, кхерий мишта дале, чакхваьнна, лай леш, ца лай виса, чакхвала тарлу хьо. Амма бакъда, хьона са чу мел доаллача ханахь, хьо дийна мел волча ханахь, хьо мел вахача ханахь, бӀарга цӀазам тохача юкъах хьо мел вала йиш йоацаш, хьа дегӀ кхестадеш, хьо а кхеставеш, хьога АллахӀо яхаш дола хӀама хьа диза дизача тайпара хьа дизза хьакхоачаш ца дайташ, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, яхаш долча амара, сунната тӀа хьо дӀа а ца оттайташ, хьа кхестадеш, хьа дегӀ кхестадеш дола шайтӀа духьал латтабеш бола тӀом, из да хьона, аьлар Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, эггара доккхагӀа долаш дола гӀазот, аьнна. Из да-кх из. Амма бакъда-кх, ший дегӀаца а, ший дегӀ нийсдара тӀехьа, ший дегӀ тоадара тӀехьа, ший дегӀа хьал АллахӀагара лакхдаккхара тӀехьа кхы а ца хьегаш саго, из наьха хӀамаш, Наьха хӀаман тӀа чуваха а ваха, из наьха хӀамаш ше нийсвенна валалехь нийсде гӀерташ вола саг, цун болх жайно мо бувц йоах. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: нагахь санна хьо дунен чу вахача хана наьха гӀалаташ гу а гуш, из наьха гӀалаташ ийдеш, из наьха ца ховш даьнна долаш дола хӀамаш ийдеш, хьай дегӀ диц а денна, хьай дегӀа еш йола анализ, хьай дегӀа беш бола са, из оагӀув биц а бенна, из наьха хӀамаш дувцара тӀа хьо чуваха а ваха, хьай дегӀаца Ӏа къахьегадеш дола хӀама гӀазот дитата, из наьха хӀамаш дувцара хьо чувахар дий, йоах Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Из я хьона белгало. МалагӀа белгало я из? Лакха волча Далла дукха а безаш, цо къахетам беш болча наьха юкъера хьо дӀа а ваьве, цу спискашта юкъера. Лакха волча Дала декъаза баккха кийчбаь бола наьха, царна юкъе хьо чувахар кхерам бола моттиг я хьона из, йоах. Дала лорадолда вай цох. Цхьаькха мишта йоах цо дӀахо? Ам бакъда-кх, наьха гӀалаташ ца дувцаш, наьха сакхаташ ца дувцаш, наьха долаш дола хӀамаш тахкара чу а ца ухаш, яллахь, наьха хӀаман тӀакхача-м гаьна вар со, са сай да дуккха нийсде дезаш хӀама яхаш, хьо къахьегаш хилар дий, йоах. Ам из да-кх хьона, йоах, АллахӀа дукха дезаш, АллахӀа ше декъаза баьннача наха юкъера хьо дӀа а ваьве, шийна дукха безаш болча наьха юкъе хьо из даь хилар белгало я хьона из, йоах. Дала царех долда вай. وأشرف الزهد أن يسكن قلبك على ما رزقت. Эггара доккхагӀа долаш дола дуне дитар малагӀа да, йоах? АллахӀа хьайна денна долаш долча хӀаман тӀа хьо кхоачам беш хилар да хьона, йоах. وإن أشرف ما تسأل من الله عز وجل العافية في الدنيا والدين. Дунен чу хьо вахача хана эггара йоккха йола моаршо, эггара доккха дола паргӀато, эггара доккха хьона Дала дергдола дика малагӀа да, йоах? Хьо дуненгахь, дингахь хьо паргӀата хилар да хьона, йоах. Ибн Ӏумарах дийца хьадис да-кх, цхьан дийнахьа цхьа саг вера Пайхамара волча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «Я РасулаллахӀ, — аьлар цо, — АллахӀа эггара дукхагӀа везаш бола нах малагӀа ба?» — аьнна. Пайхамара аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀа эггара дукхагӀа безаш бола нах ба хьона, — аьлар йоах, — наха пайдане бараш», — аьнна. «АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я?» — аьлар цо. «АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал я хьона, — аьлар йоах цо, — سرور تدخله على مسلم». Бусалба саг цхьа бала, гӀайгӀа бена воаллача хана Ӏа из гӀадвигар, Ӏа цун хьашт кхоачашдар, из я хьона, аьлар йоах, эггара езагӀа Ӏамал. МоллагӀа бала, гӀайгӀа бена волаш волча сага Ӏа гӀо дар да хьона, аьлар цо. Маца волаш вола саг, даарах, маларах хаьда вола саг Ӏа вузавар да хьона, аьлар йоах цо. Декхар долаш вола саг Ӏа цунна паргӀато яр, Ӏа цун декхара кӀезига цунна низ ца бар, е хьай аьттув бале цунна гӀо дар, из да хьона, аьлар йоах, эггара дезагӀа дар, аьнна. Сона, аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, сай бусалба вешийна уллув этта, цун гӀулакха ваха а ваха, цун хьашт аз кхоачашдар дий, аьлар йоах Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, укх маьждиге, аьлар цо, Мадинатера маьждигех. Эггара чӀоагӀа деза маьждиг да-кх вай массанена ма харра. Цу маьждиге бетта Ӏамал-Ӏибадат деш, иӀтикаф дарал дукхагӀа деза-кх, аьлар йоах, сона, аьнна Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Нагахь санна ше эгӀазвахача заман чухь саго ший эгӀазло хьулйой, ший эгӀазло цу сахьаташка эгӀазвахача гӀар а ца еш, ший эгӀазло ца хьулйой, лакха волча Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Ӏоврат дӀахьулде, юхьӀаьржа оттавеш юха ма воаккхалва из, аьлар йоах цо. Нагахь санна наха юкъе ший хала оамал, ший хала оамал къайлаяьккха, наха царна шийгара зе ца доалийташ, ший дегӀа доаллаш хинна волаш вола саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа низ болаш волча АллахӀо ше раьза хиларах цун дог хьал ма дузаргда, аьлар йоах цо. Бусалба наьха хьашт кхоачашде аьнна ваха-ваха саго, наьха хьашт кхоачашдеш лийнна волаш вола саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа лакха волча Дала мизан-тарзан тӀа цу сага ши ког чӀоагӀа ма баб, лакха волча Дала къематдийнахьа юхьӀаьржа оттаргва-м ца, аьлар йоах цо. Веза-сийлахь волаш волча АллахӀо шийна дукха веза волча ший пайхамара духьа а, укх безача мухьаррам бетта хьурмат духьа а, вайна хьадоагӀаш долча йовмал-Ӏашура хьурмат духьа а, лакха волча Дала ший къахетам гучабаьккха, вӀаший дезар лолда вайна. Вайна юкъе мел долаш дола моастагӀал АллахӀо дӀадоаккхалда. ВӀаший дезарца а, вӀаший гӀончий хиларца а, вӀаший кӀийлен ца дахарца а Дала ше раьза волча никъ тӀа чӀоагӀдолда вай. Лакха волча Дала ше раьза волча никъ тӀа нийсдолда вай. Дала барт цхьа болба вай. Дала тӀехье беркате йолда вай. والحمد لله رب العالمين. хилар хьо вай Дала. Сийлур хилар Даьла, хоза вир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллар вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллар вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад.